Ni yma ar eich steddfod cyntaf chi, a drothwy, wel, dechrau'r steddfod wrthnos yma. Ydych chi'n falch o sut mae'n mynd hyd yn hyn? Dwi'm yn credu sa'n medru mynd y well. Mae'r haul yn twynu, mae yna filoedd wedi cyrraedd yn barod, a dwi jyst yn gweld bod bob dim yn mynd yn dda iawn hyd yma, felly na, mae'n arbennig a dweud y gwir. A ni wedi clywed ychydig gennych chi bore yma ynglyn â lansiad y sgwrs yn mynd â ni at dathliadau'r Urdd yn Cant Oed. Pam ydych chi'n penderfynu cynnal hi nawr? Ydych chi'n golygu newid cyfeiriad o gwbl? Wel, dwi wedi dod fewn fel prif weithredwr newydd, a falle bod chi ddim lot o sgyrsiau mynd ymlaen, ond o'n i yn teimlo bod o'n gyfle i fi fedru gweld y meysydd, deall yn iawn be mae pobl isio, pobl ifanc yn haelodau ni, a hefyd y bobl sy'n cefnogi ni fel yr arweinwyr, y gwirfoddolwyr a'r ysgolion. Ac wedyn, eisiau cael yr hyder i fedru newid cyfeiriad falle o ran y ddigidol, a rhoi'r cynnig a gwneud yn siŵr bod ni yn gyfredol i bobl ifanc Cymru. A cynnig rhywbeth newydd? Pa fath o beth fydd hynny? Wel, ar hyn o bryd, da ni'n edrych ar fel da ni'n gwneud y gwaith ochr dechnegol, da ni'n edrych i weld oes angen i ni fod yn cynnig mwy ar y we, yn trafod mwy gyda bobl ifanc. Dwi wedi dweud o'r cychwyn mod i'n awyddus iawn i ehangu yn cynnig ni i bobl ifanc o ran y celfyddydau, dim jyst drwy gystadlu, ond drwy ddysgu hefyd. A sut fydd y sgwrs wedyn yn mynd yn ymlaen i'r dathliadau? Sut fydd hynny yn dod ar rai gyda'i gilydd? Wel ie, fel ydych chi'n dweud, mae 5 mlynedd, 6 mlynedd yn teimlo'n bell i ffwrdd. Mae o'n hollol llwyddiannus, felly di o ddim bod yna broblem efo'r Urdd, ond be da ni eisiau gwneud ydy sicrhau bod ni'n parhau i wella. Ac felly, be fyddwn ni yn gwneud erbyn Medi 2017 fydd yn cynnig rhywbeth newydd o ran yr aelodaeth, beth sydd ar-lein, ac wedyn bod ni'n medru adeiladu'r sgwrs fel rhan o'r gwaith da ni'n holi yn yr holiadur. Da ni'n gofyn os gennych chi syniadau arbennig ar gyfer 2022, ond i fi mae'r sgwrs yma yn fwy ynglyn â gwneud y siŵr bod yr Urdd yn gyfredol erbyn 2022 yn hytrach na dathlu'r canmlwyddiant sydd wedi bod.